menyaksikan acara adat dari suku Kecamatan. Na so manuna keratan matagiagia tanaman i. Ala ro dison nuaeng angka dongan sian Balige. Tarutu lagu Ogi. Yang jauh mendekat. Ninna nasida. Oke. Baen hamu ma jolo. Jadi, baen musik i. Mauliate ma raja nami, ro ma hamu raja nami, nga rade be hami manomu-nomu angka raja nami. Ya, mari kita nantikan. Iya. Ya, kemana usah mau? Maaf, terlebih dahulu kami ucapkan kepada Bapak, Ibu, Pande Tulang yang ada di lokasi ini, karena pada saat ini kami akan menunaikan kewajiban kami sebagai tulang untuk bere kami dan boru kami. Mengingat budaya yang akan kami bawakan adalah budaya Batak Toba, kami mohon maaf jikalau dalam penyampaian ini kami lakukan dengan bahasa Batak Toba. Mohon izin, terutama buat Bapak Penatua Adat dan pemerintah desa. Terima kasih. Mabaen nia, terjemahan nia, irama irama. Gabe jala horas. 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 Horas ma di hamu saluhutna raja ni pamoruon nami na hudapot hami di alaman ni jabunta na marampang marjual on. Di hamu raja ni pamoruon, sesuai tu gokhon dohot joujoumu tu hami raja ni hulahulamu, na sian bona pasogit, rura Silindung manang Kota Tarutung, dohot luat na humaliang. Dison boru nami, parade be hami mangadopi gokhon dohot joujoumu. Jadi songon na mempersingkat waktu, dison hatahonon nami ma hata parbue pir. Seharusnya, oke lah, nggak apa-apa. Seharusnya tadi tandoknya di sini, ya. Tapi nggak apa-apa. Hatahonon nami ma hata ni parbue pir na huboan hami. Ia parbue pir na huboan hami, songon dalan nami ma i maminta tu Debata na matua. Jahowa na marhabangsa di banua ginjang. Anggiat ma tutu di ari na uli, di ari na denggan on, di naung suda dipatupa hamu adat na gok tu hulahulamuna segenap dohot raja ni dongan sahuta nang raja ni angka alealemu. Dison hami sian tulangmu dohot mangkalashon manolopi las ni rohamuna i. Huboan hami do dison parbue pir songon pangidoannami tu Tuhan. Asa pir ma pongki bahulbahul pansamotan, pir ma tondimu, lumobi ma ibotongku dohot laengku, songon i berengku dohot borungku, borunami dison nuaeng. Tu joloansa on laho mandalani ariari ni ngolumu, pasupasuon ni Debata, jala lam dipatudu ma tu hamu angka jampalan na lumomang lobi ni angka na odong i. Jala tumibu ma dililiti andorna borunami, asa lam ganda las ni roha di hita, lumobi ma las ni roha di tongatonga ni keluarga besar Waruwu dison. Ima tutu. Songon i ma hata ni parbue pir dison, ala pasahatonnami nama ulos holong sian hami saluhutna rombongan dohot ulos holong tu ibotongku dohot tu laengku. Seharusna nian ito sijalo ulos pansamot ma ho di pangulihon ni berengkon. Alai mengingat kultur na berbeda, anggap ma on ito ulos holong na sian omakta on dohot hami ibotom on dohot angka edamu saluhutna, na ulos pansamot ma on di ho da ito. Las ma roham. Jadi ala ulos tu ibotonta do. Tu ibotonta do parjolo. Ingkon inongta do pasahathon i. Dohot siufunna molo ulos molo ina nian gabe ni benget, ibe ke umuna nian fuma ke ono ni era lawe. Jadi gabe ni benget yang mau be ulos paling murah ulos. Angka emosi. Sambil musik, sebentar, sebentar. Masih kami baloi, baloi. Sebentar, sebentar ya. Ya. Jadi songon i ma. Baloi, baloi. Baloi, baloi, musik, baloi. Dison pasahaton ni omakta ma ulos tu ho ito dohot tu ho laengku. Jadi kena satua ua ibe siufunna. Sai anggiat ma dung ampe ulos on tu ibotongku dohot tu laengku. Ampe ma nang pasupasu ni Debata di hamu, di rumah tanggamu, lumobi ma di keluarga besarmu. Ima tutu. Molo nilai ni ulos on ito lae, nggak sadia, nggak seberapa ini nilainya, paling berapa ratus ribu. Tapi itu jangan dinilai, bukan nominalnya. Tapi lihatlah betapa besar kasih holong ni umakta on. Nunga dao do ito, jauh sekali itu dari Bona Pasuki dia, dari Silindung sana, dari Tarutung. Tapi saking besarnya kasihnya sama kita anak-anaknya, mama kita datang menunaikan kewajibannya sebagai orang tua, menyampaikan semua sukacitanya pada hari yang sangat berbahagia ini. Jadi dengan sampainya ulos ini nanti dari mama kita, Tuhan curahkanlah segala berkat buat rumah tangga itu, Bu, ya. Semakin hari semakin indah, semakin penuh sukacita, dan berkat-berkat lain ditambahkan. Amin. Ya. Amin. Amin. Jadi, karena mau menyampaikan ulosnya, ya, tolong diiringi dengan musik uning-uningan juga. Jadi, na itu ma Palembang ulos kami na benget, maka ulos dah ada nia, anu no sora, dan, oh ya, doi, kita gini dan yang mau dunia, maka anu gembira. Nah, itu helo orang dari ya. Putar, putar, putar. gabe bere, songon i talu, sibahen talu nian. Taher ma inang, taher ma. Horas, horas. Mangefasi Fefodau. Nah, ya da. Jadi, songon i ma ito, ya. Di Palembang, ulos ke pengantin. Ke pengantin. Na ulos pansamot. Nah. Nami do tong. Jadi, nini da, sinar da, ba tonga ia ma do Simanungkalit, ba tonga ia ma do gulo. Da, hata nia. Jadi songon i ma. Jadi tenga gulo siruhu ia da. Ba tonga Simanungkalit, ba tonga ia ma do gulo. Tenga ma do uang Simanungkalit. Ba tonga Simanungkalit ia. Tenga waru. Nini. Asa siap-siap ulos holong, ulos panogu manang ulos tintin parangkup. Nah, dia posisina. Halo, Apra. Ulos tintin marangkup panogu. I ma annon panimpuli ni ulos. Pakalilikon do. Molo annon naeng aha, naeng marsilas ni roha, dung sahat ma ulos pansahat, ulos parpudi. Ndang sahon ma. Jadi aga Fefu, di samping da nia ira sibayan nia gabe nia mambe'e ulos ABBE, pada ulos kasih ya aga Fefu da penyerta. Jadi songon i ma. Buat bere kami, boru kami yang kami sayangi. Ada ungkapan orang Batak mengatakan, bere, sama kau juga boru, hot do jabu i margulang-gulang, hot di gulang-gulangna. Jala tung boru ni ise pe dialap ho bere, hot do i boru ni tulang. Emma tutu. Yang artinya, walaupun putri siapa yang dinikahi oleh bere kami ini, itu adalah putri kandung marga Simanungkalit. Ya. Emma tutu. Itu pengertiannya. Ya. Dan itu kenyataannya nanti. Ya. Balapangan. Jadi, bere, dalam hal ini kami akan tandaskan sebagai tulang. Tulangmu tidak banyak tahu tentang pituah, ya. Hanya saja saya percaya, kami percaya tulangmu semua, ompungmu dan tulangmu juga, ya. Semua tadi petuah-petuah yang sangat indah dan sangat baik, terutama dari firman Allah, sudah banyak. Tinggal mencamkan dan berusaha untuk melakukannya. Namun hanya satu pinta tulangmu. Tulangmu tidak bisa mengucapkan selamat berbahagia untuk kau, terutama juga untuk boruku, boru kami, ya. Kenapa? Karena tulang hanya bisa mengungkapkan selamat berjuang untuk mencapai bahagia. Kenapa saya sebutkan, tulang bilang begitu? Karena ini langkah awal kalian sebagai rumah tangga Kristen yang kudus, ya, untuk memulai perjuangan baru, babak baru yang tidak kalah sengitnya dari babak sebelumnya. Kalau sebelumnya, ya, mau apa, ya, tinggal bilang sama mama, bilang sama papa. Kalau kurang tepat dengan hati, paling merajuk, ngambek, ya kan? Nah, kalau untuk saat ini dan seterusnya, nggak lagi. Kamu sudah jadi bapak, boru kami juga sudah jadi seorang nyonya. Ya, jadi mari berusaha untuk mencapai bahagia, berjuanglah untuk kebahagiaan itu. Hanya satu caranya. Ingat, seperti firman Tuhan, boru kami ini diciptakan dari tulang rusuk kamu, bukan dari tulang kaki, bukan dari tulang kepala. Kenapa bukan dari tulang kaki? Supaya kamu tidak menganggap rendah boruku ini. Kenapa tidak dari tulang kepala? Supaya boruku ini jangan congkak, jangan tinggi hati, merasa di atasan suaminya. Jadi, itu makanya Tuhan menciptakan dia dari tulang rusuk supaya sepadan, penolong yang sepadan. Jadi penolong yang sepadan itu saling melengkapi. Kamu juga harus pegang itu, ya. Jangan cuma mencintai. Cinta itu cepat pudar. Warnanya pudar, ya cintanya juga pudar itu nanti. Tapi balutlah cintamu itu dengan kasih. Usahalah kau menjadi istri kesukaan bagi bereku ini ya, boru, ya. Nah, kalau itu sama-sama kalian pakai rumus yang sederhana itu, pasti, bukan insya Allah lagi, pasti akan bahagia. Tuhan akan berkati. Tuhan akan bertakhta di tengah-tengah rumah tangga kalian. Amin. Ya, dan berkat-berkat akan dilimpahkan. Jadi berusaha saling menyenangkan, ya. Jangan menuntut supaya seperti kita maui. Itu tidak boleh. Ya. Nah, orang Kristen harus begitu. Apa yang ingin orang perbuat sama kau, perbuatlah itu lebih dulu sama orang itu. Nah, itu secara umumnya. Kalau dalam rumah tangga dibilang seperti yang tadi, yang tulang bilang itu ya. Ya, bere, ya, boru, ya. Nah, dan saya rasa hanya itu yang bisa kami berikan. Tetaplah berdoa supaya Tuhan meneguhkan dan memampukan Anda untuk bahagia. Dison pasahathon ulos ma hami, bere. Ulos holong sian rombongan ni tulang saluhutna. Tung, walaupun nilai ulos yang akan kami sampaikan ini tidak seberapa, tapi jangan nilainya yang kalian lihat ya, boru, ya. Lihatlah doa yang ada di balik ulos yang kami sampaikan ini, bahwa doa kami senantiasa untuk kebahagiaan kamu, supaya kamu diberkati oleh Tuhan, semua pekerjaan-pekerjaanmu diberkati. Kalau boruku belum punya job, belum punya pekerjaan, Tuhan segera tunjukkan dan berikan, ya. Nah, begitu yang dapat kami sampaikan. Ba, ala pasahathon ulos nama, Bang. Ya, tolong, Bang, uning-uning. Musik, Dek. Musik. Jadi, bagian ina ma parjolo. Kita liangi ma jo sahali mandua hali. Iya. Kita liangi ma jo. Semua keliling tiga kali. Ah, tiga kali. Setelah tiga kali, barisan terdepan mulai. Iya, betul. Mangampehon ulos. Oke. Jadi, Lae Gulu, tolong satu orang paribannya di sini mengamankan ulos. Iya, mangalompiti. Lae Gulu. Oh, ini alina. Tutu sama-sama. Oke. Jadi songon i ma. Ala pasahathon ulos nama hami rombongan ni tulang. Hupailo hami tu pande nami asa baen hamu nunga obat si. Oke.